Hih banga Mulen Siangsawn pawlpite le kamsangpa, kamsangnu, Medo sianu haute inah hong dawn inah Okay. A kei bangmah thei het lo pen khat. Hih zah a kamsangte dawna ka um pen kamsangpa hong thupha piakna hang hi zaw hi ci-inah lungdamna thu a masa in ko ing. Pang cih mah banginah thugen siam khol lo le kha aw cih khawng a za thei khol lo. Ka kitelna cih khawng zong kia thei khol lo. Huai no kitelna koici dan e cih khawng a dong thei zel pawl bangmah thei lo. Upna kalsuan cih khawng zong a ngah ngei khol lo. Mitkha luai khol lo, bilala za khol lo inah khatvei bang tu Siangsawn a upna kalsuan khawng bang na keite pawl, Sialcinte pawl, ka khua ua Cingdonte pawl le Munpha bang i lam man e. Man e a, kote pawl a ngah pha lo pawl ka hia bo. Inah ka lawmte uh bang a zak ta inah Cingdonte pawl a ciah sim liangin kei bel ka zak tata zong koi la butuan di kei ta ciah om kaikai pawl hi. Inah thu bel gen thei pha lo ka hih cianginah a san siam, a ngaihsun siam, a lungngaihna siamten ci bang mai inah nong pehsak kawikawi unla. I pa dong thugen zong a bang bualbual kawikawi ta kician mel kei sia ci kha va kucin. Tua masa in thum nuam ing. Pan pen hong phatteh kilungdam veve. Pa dawna om cih mawk pen amah hong thupha piaksa ahi hang. Ka nuamna gen thei keng ci ziau ni, tu leh cing din tuat ziau ing. Ko pen Siangsawn ah ci inah, neu lai limate pawl zawng inah inntuan in, bi inntuan cih daldalte pawl tong panto thah dah lel ning in hih vai teng tawh hong hih ziau ning inah. October kha 20 pan zingsang nai 9 a pan inah nitak nai 6 a kipan kik cih dan hi ung. Kuamah ciah, kuamah hun pelh kei leng hoih pen hi ci inah, makaite in hong gen inah kikalsuan ngiat ngiat inah kei pen ni khat ka pai nuam vat kei ham aw, ni khat ka pelh bekbek pen lawmte in a lai tan din tuat leng tan 4 tungsa pen tan 2 khawng koih suk kik ahi ve. Tu bang dana sikan ciat taka hong hi ahi ve. Tu dana hong hihna kei zong lungke tuan lo, heh tuan lo inah kah teitei. Kah kaina ken pen khanlawhna cih dan, thupiakna bang dante dia pang cih mah banga nei thei lo khol lo inah upna tawh om geigai bek hi inah. Tuleh tua kha khat lian ahi ve. November kha 22 ni mah hong khupsak kik ahih ciang maw. Nung Sani ni hong khupsak kha khat, kha khat lian lian hong hihsak inah. Tu sungah pen thum vei khawng tha ngah zaw deuh pian cih khawng ahi bekin tute pawl lo te pawl bel a ngei banga ngei pawl. Tuleh ni khat mitsi inah khut lam inah ka hih leh ka khut khawng hong hik ziah. Ka khut khawng hik ziahziah inah, ka ci khawng hik inah, bang ci diam aw, ka khut sikmul khawng tho. Hong thawh cianga thang ngah mahmah inah ka lungsimah a dang zong om khol lo inah, hih mi siangtho kumpipa inah tuni ciang dong kum 30 sung a mawtaw hoih khat zong nei nai lo. A lei sunsun, a neih masak sunsun hoih lo. Ama sian hi nawn lo hi. Tua cia, bang a cia mawtaw hih Siangsawn innkuan inah inn tampi zong phate a, bang cia hih mawtaw hoih kipia lo hiam, bang cia nei zo lo hiam cih khawng ka lungsim ah hong suak. Hong suak inah kei zong tha ngah mahmah ci ni. Tha ngah mahmah inah ka tate, Pa Pasian aw, mi siangtho kumpipa, tuni ciang dong nangma ta nong paisak na tapa hih ci ciang sian din, ama sian din kilawm lo hi. Kilawm vet lo hi, cih inah gambup inah a hawm, a vaihawm laitak hi mah. Ahi zonginah ka tate zangin, leisakin, cin ka tate khawng kei ka lungsim ah sawl inah ka tate aw, kamsang pari mawtaw lei un, lei loh phamawh hi. Tuna kal a hunpi nihna tung hi inah, a ni zong bei dektak hi. Cing, tua zat mite ni hong tung hong kheng peuhmah leh a hun in a kheng di suak hi. Tuma teitei a leisak zawhna di inah vaihawm di hi. Manlang tak leisak un, manlang tak leisak un, cin Pasian kiangah ken a pa inah ka phal hi. A pa inah tate mawtaw leisak di phal ing, huanpih ing, leisak in, lei di hi. Lei zosak in, lei zosak in cih khawng a thu pia inah kei tha ngah mahmah inah tuni bel, kei a khop ci ziau ding inah nidang a ngah ngei khol lo ka hih cianga ka cih theih zah a ci, ci lel ni, kei bel ahi ci tiptip ka hih cianga maw hong thei lel la kute. Tu hi inah ka deih taka ngen inah ka tate zong tawh kiho pah nuam ing, tu mahmah in zong kiho nuam ing. Lai hong in, kiho theihna lai hong in, manlang tak hong in a ho pah di, deih ciah pah di, gen pah nuam ing hi lai ve. Cin a deih taka hong kham a ka hih tak cianga tha ngah lua ka hih cianga tu dana ka hih teh, kei zong damdam a khawl pian inah phung pua pahpah se ka hih cia kei tua phung puak di zong a hoih khol lo napi in ka tawp teh phung en inah ka hih leh naute tawh kiho theihna na tang kiau kuau inah, kiho thei vak ngei ci kei hong khuakha inah khai pian ka hih leh amah na man khin dan hi ta. Lawm aw, ciah dih ni, lawmte tawh kiho thei vak hang pai in ciah pak dih ni ci kei khawl thei nawn lo ka hih cia maw. Lawmte a thungen ziahziah lai e. A thungen ziahziah lai hi inah kei naute tawh kiho nuam zok ka hih cianga ka phung ka et vat leh na kihong pah lian takpi a hih cianga khai pian ma po ciah ni, lawmte tawh kiho nuam hang cin. Ki-ap phot leng a ve maw, tui siang dawn ne, ei tuak ki-ap ziau, tui siang dawn ciah ni ci, ciahpih vingveng. Ka ciahpih cianga inah kiho pah. Ka kiho leh, so, ka kiho leh, no, khualamate bangci nei ua maw, na upna kalsuan uh kitelna cih khawng nei lo maw, bangci hong ci pah inah sawnpu inah ka lai sei tu kek mang gen nuam hi ngei ci inah tu teng gen ci ziau ni, thu gen, gen ci ziau lel ni maw, tu teng hi inah, tu teng gen inah pa mawtaw di pen tu tan vei thei nawn kei, bang bai zong na lei, lei zo di, lei zo lo ci om thei lo, lei di hi lel, lei di hi, ei kitelna hi. Bang bai zong lei di hi ang kikum un, naunau un a bangzah tek koi ci nei uam. A manlang theithei tua zat mite ni ma teitei a tun lo a phamawh hi. Tu hong kheng khin leh hun kalsuan nihna, hun nihna a lap lo hi di ang kei lungsim kitelna tua hi ciangna hi. Zat mite ni ma teitei ang tun di inah ang vaihawm un ci. Nang kitelna i tak inah, tu ri hei nang kitel di ing ngak lahlah. Nang cia inah ka vaihawm ni ei, ken ka inn zuak man khat teng 30,000 dollar, 30,000 khawng kem ing nah. Ken tu phah pah vang ei. tangpu pate, lainote no bang ciang koi ci nei ua maw ci-in ah unau hong kidong. Bang bai zongin ah vaihawm loh phamawh ei, vaihawm ni ei ci teng tawh kiho ci ziau ni. Ka lungkim pah, naupangte in tu bang cih ciang ka lungkim mahmah. In ah tak ciangah ka lungsim a ci ni, hong suak peuh lak en ka en ni in ah, a bang cia kei pen ci ka lungsim khawng hong suak bangbang gen ziau ni. A Siangsawn pawlpi sungah a Kawlpau zong thei lo, a bang zong thei lo, laitan zong nei lo. Ahi melmel pen a bang cia kei hong zang hiam? Siangsawn pawlpi sungah kei sanga pil zaw, kei sa hau zaw mi tampi om a, bang cia kei hong zang na hiam, nuam lua ing Pasian aw ci ci. Takte sawtte ka lungsim khat a nuam dim ci in a guai ci ci in a zanzan takin a nuam dim in a, Tedim gamah mipil tampi om hangin pau ci nau deh hi a cih dan khawng e. Ka lungsim hong suak pong in a, aw, mipil tampi kei sa, pil zaw tampi kei sa, hau zaw tampi om hang kei hong zang nuam hi ei mu taw cih khat ka lungsim hong suak in nuam mahmah kai ve. Nuam mahmah, tua teng khawng tawh Pasian phat cin a kei nong zat khak nuam lua ing cih khawng hi in a, lawmte kitelna cih tua te dan ih tua ke ci kai ve. Lawmte kitelna cih te teltel di tua pek mah bel nidang hi ci ngei keng ci kai ve. Tua ih cianga nuam in a lawmte tawh kiho ci ni. Tua teng suak hi. Den ciangin ah, pan pen tampi takin hong phatin ka huh zawhna om tuan kei ahi zongin ah, ka neih sit hi tuan keng ka huh zawh loh hang nuam ing, pang phatnate pen nuam mahmah ing. In ah nuhaute pate hong phatna teng pen nuam ing, amau hong phatna teng pen amau hong thupha piakna vive hi a, amau hong thupha piakna hangin ah tua ciang a kitung hi zaw ahih ciangin ah amau hong ama lungdam mahmah ing. Pang pai kei leh, pang om kei nang pai kei leh nuntak zia cih khawng pen mitkha om in ai ve. Hong pai khit zawhsa a pen tawlkha lo kikho, haupi gam khawng kho in ah, kei bang ka ve, ka lo vengpa Khai Khan Do a kici, Do Tawng kici khat hi in ah, tupa tawh kilo veng in ah, ko kizawng mahmah le laih cia kiphatna lo a, ciah kawma ko gal ak bawm ta pua hi na sing keu pua al al kawm pah pai na haupi gam pana ciah kawma sing khawng a kipua hi na kigim mahmah, kigen thei mahmah. Kawmkal ah pangpaite hih bang ciang tutmut hong tun pen kamsangpa te hang hi cih pen a phat hi keng a gen thei leng bel tampi tak gen nuam zaw lai ing in ah, tua ciang ci peuh leng pen tel lel ni cia cih dan in ah. Tel lel ma ku cin tu dan hi. Kamsangpa hong thupha piakna hang a tua cia kitung hi in ah, lungdam mahmah ung. Ka tate zong, amah hong thupha piaksa, ko innkuan limlim thupha hong piaksa hi in ah lungdam ing. Den ciang in ah, Deihno pan zong gen lai in ah, Khai Pian zong hun hong piaksak leu cin amah zong kei sang in ah amah thangah zawsem khat hi in ah, hih a upna kalsuanna sungah, a thuthuk kalsuanna sungah om kei leh, hih thuthuk kalsuanna om kei leh ko innkuan tum zong ana dente tutung pan gen zaw hen la gen siam pha lo ka i tam lo zaw ana gep gawp pian dan hi khin pian ahi cia maw. A kalsuanna nihna cih, te pawlkhat na tel khol lo sem hi in ah, tutung pa zong hun hong piaksak leu cin deih ing. Ama gen nop tan maw. Hi in ah hih thuthuk kalsuanna om kei leh pen a kiphat ci di maw, a kigensia ci di maw, thei kang in ah hih mawtawte zong hong piang man din um lo kai ve. Takte ko innkuan ai mahmah zong, a lamnate zong, gepgawp suak le kilawmsa ing. Ahi cia hih Siangsawn a thuthuk kalsuanna hang in ah kamphatna uh ko innkuan sung pan tampi tak kitel ung. Cih hi in ah pate in ah, ka khupna ding in ah pate in ah hong thupha piakna hang a hih ciang tung hi zaw in ah amah hong phatphat hang in ah pa mahmah, nu mahmahte in thupha piakna hang, deihsakna hang, khamtheih guihtheih sung pan ahi zongin, na khempeuh sung pan zawnna pan hauhna hong pia ah, mawtaw bang pen tu in ah teng tul Leitung lungsim tawh en leng pen ei a dingin zong teng 5000 val cih mawk pen tam mah, ahi zong tam lo. Pasian a dia tam nai lo ahih teh dangteh a tam zaw semsem, a hoih semsem. Lei lai dih hi hang, lei zosak lai hen. Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Pasian minthang ta hen. Amen. Tua ka phawk bang hong gen leng in ah. Ya, Pu Dong pen thu ngen leh nget siam keng a ci hiang a, nget dan khat ngah vai pha deuh in ah. A nget dan khat hong gen leng na thangah dan deuh. Mala a khupna zak in ah Pasian kamsangpa mawtaw di hong pia in, mi a tawh kibang lo diak, a hoih pha deuh. Nuai yau au kepin. Tua mah banga tu hong gen tak cia ka phawk maw. Mi a tawh kibang lo diak mah hong pia hi dih hi ka cihna a ngah lua hi na maw tawh. Tak cianga inn thupha pia pai in ah Pu Khai Thang Khai te kiang a tun tak cianga Pi Cin Lawn in, thungen dia kiseh pa mah kiseh tak cia dang the seh un, kei hong deih kiak te ci seh dan. Hi kei, tu zong deih hi cia deih teng gen cia koppin zong mawtaw, inn pa dong te dan deih kha ci hi tu khawng ngetsak in cia cia mah zong gen dan lian a. Hi Pau Kop Tung in zong Pu Dong te inn dan lian deih ci hi pia in. Ci pah lian dan. Tak cianga Mung Sum Mung te kianga tung leuleu in ah. Sum Mung pe ta ma bai ta. Thang Hoih Tuang pen kumpi ut ci ei. Ci ei ca. In Thang Hoih Tuang kumpi a suah belbal na ri. Ci se na. Nei la za la hi za khat nei kei kei na. Um pha kei le la kilawm pian. Kumpi a suah belbal na ri. Ci se ei cia nuih za peuhmah in maw ta. Ka cihte thupi mahmah maw. Pasian pen thupi ka sakna pen a kimu lian, a kiho dan lian ma gingen thei ka cihna hi maw. Tua pen na sia sa lua hi ngei.